Hi guys, I come buy phone, okay? I tell una say I wan buy phone. I don see the one wey I wan buy, so make I take una along. God bless you. Please share this video for me. Give me thumbs up. One love. Keep us together. Bye-bye. Hi guys, I come buy phone o. I come buy phone, okay? Na phone na I come buy. After I don buy the phone finish, I go show una the phone wey I come buy. The phone wey me come buy, I will show una, okay? So make I take una around. Make we look together. E get one wey I wan take, na Samsung. That open na close Samsung. Na I wan take. Na two phone I wan carry. Two phone. This one no still bad. This one still good. This one so. Na still good one. Was kostet diese? 899. Okay. Here is the price. 899. Na be the price. So, I be dey find. This one na Samsung. How much? 960, 969 euro. No be that one I wan buy. This one na still Samsung. This one na 1,797. See am, see the price. No be this one I wan buy. Come see the one wey I wan buy. See this one. Na I wan carry. Na this one I come carry. Na this one I wan buy. You see am, I buy this one every month. Contract. It was a gift o. Una know say me, I dey like gift, okay? I dey like gift. And the day sales today. Normal price na 1,100. So we come buy am. We come dey pay every month contract. Okay, guys. So na wetin we come buy. Na this one I take. This one I come carry. So na Media Markt. Media Markt na I for buy. You see am? See phones na. Better soup, dem say na money o. Na something like this I carry. Something like this. See the price. Na I carry, you see am? Na this one I carry. Na I come take 1,100. Okay. I don go buy my phone. Okay. This is my phone. My new phone. Okay, guys. So join me and share this video and give me love and like.